Nabonun nilhah pha, tunia ina kihoulim khom kit ding uva kadei chu ahile, July tha bia Kuki hon Meitei refugee ho ahung chenlut diu phal lou, chu pen hi tunia hi ina kihoulim khom diu hin tin na. Hijeh chun a video hi ana ve masa u tiuvin, chuteng le laiya video a thu asei nau, chuban thil asei nau, chu pen hi ina kihoulim khom diu ha. Ipi jongle tuhin a video hi ana ve u tiuvin, i vet chai teng le laiya kihou nau ho hi, asei nau ho hi chu thu a hi ina kihoulim khom diu hi. Dolai ꯊꯥꯕꯤꯗ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩ internally displaced personꯁꯤꯡ ꯆꯪꯂꯛꯇꯅꯕ ꯉꯥꯛꯁꯦꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 2023ꯒꯤ ꯃꯦ 3ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁꯀꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯥꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯀꯌꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩ internally displaced personꯁꯤꯡ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯊꯤꯡꯅꯕ ꯉꯥꯛꯁꯦꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯣꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ, ꯃꯩꯇꯩ internally displaced person ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯥꯕꯤ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯕ IDPꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯇꯣꯏ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩ internally displaced personꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯁꯦꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ Tua chu a video hong chu nana musoh kei diu katahsan tan, laiya aseina hin, Dolai Thabi a Meitei IDPs ahung lut nalou dingin Kuki numei hon duty po pan tauvin tia aseina. Achesa May 3, 2003 gal ahung kipat a kon Imphal East District a um Dolai Thabi a um a kon hung galjam Meitei refugee hon akho aveng u anung mu kit got jeh uva akom vela um Kuki hon jada u jeh a chu Kuki nuten duty abol tauvin ahi tia asei ahi. Na chuban le government in Moreh le Churachandpur tilou se tukum December masanga nakho naveng uva hung chenlut kit diu ahi tia thuphon dungjuiya Meitei IDPs hon anung chenlut ding akigo tauvin security hatna jal in phachompi khat chu chenglut thei tauvin, tua hi Dolai Thabi a kon galjam hon nunglo kit got u ahitai tia hi asei ahin na. Chuban le hiche thu jeh a chu Kuki hon amun amun a Meitei ho lutsah lou ding ati jeh uva duty abol jing u ahi tia hi achaina kha pen a ta chu asei ahin na. Video hi sao lou ahin, video hi chomcha khat ahin, laiya kaga seinom khat chu hi kit le, Meitei galjam hon akho aveng anunglo kit thei u le, eihon ihin dalhah nau kho le veng nunglo kit thei nadi uvem na, amahon bon alo kit thei uva le eihon tua Imphal dunga i in mun ahilou le lou mun idalhah u ho chu khu inunglo kit thei mong mong nadi uva hung kigel uvin. Ilo kit thei diu ham, lo kit thei lou diu ham chu chu comment a hung sei uvin lang na. Lo kit di, amahon bon hitabang a lo kit, eihon ilo kit ding vang chu katahsan jong katahsan pon na hijongle, amahon bon hita hi abol thei, amaho chu amaho hitauvin. Amahon phat tina hi ipi ham, chi IDPs ho hin achen, tua Lamka langa ana cheng ho hin, lang Moreh langa ana cheng ho hin, chu hin achen nau a in mun, eiho gam ti taute, eiho khoiju le bongnoi lenna gam hin chi alo got jing u ahiuvin na. Eihon eihin la, tua hi eihon bol thei imacha kinei lou hin, eihon eiho idalhah nau vang chu lo, ilo kit ngam diu ham, ngam lou diu ham vang kihepoi. Thu hi ga kisei sei le ga tene kisei mel se ding hi chun sei tam thu pong katin, hichan hin chai tang katin. abula pat atop chana eina vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin, chuban le ka channel subscribe nailou hon jong lungset tah like, share, subscribe hon sana eina bolpeh jiuvin lang, chuban le nin support jing peh ding ni kiti ve, jong tunia video kahin bol thei chu hichan chu tan tin, phat dang kit dan video ban kin to khom tau tio. Ahile tunia ding hichan chai tange.